Akisbani Imphal, Nolini Devi na pau pazari, ahanbada maru iba pau. Manipur da hokiba pung kunmarida COVID-19 nauna positive oiba miyoi ama thengnaki, miyoi anina naba phaduna discharge tauki. Entrepreneur singbu sagot pirabadi hena sakhatba Manipur ama oihanbada chauna mateng oigani haina Karam Syam MLA na hairi. Uparashtrapati na hairi, tungi mirol singda masamawu phaba malem ama khusin naram nabagidamak mahausadagi khal kahendana amasung environmental friendly oiba polam sing sijinnaba tangai fate. Pradhan Mantri na hairi, Bharat pu mipal tangdaba lebak ama ohenba ngamnaba anauba National Education Policy na naharol singda masana masabu thajaba henkatanaba ahenba mitleng thamli. Amasung Lebak asida COVID-19 dagi naba pharakpagi sang sada marphutara tare dasmek sino taruk yaure miyoi koti ama lakh nipan hena naba phakre. Lebak asina malem gilaiset oiriba COVID-19 kilantheng chathadibana masidaki ngakthoknaba achamba sexual thorang ahum ngakna chatpinaba ningsingjari yumdagi hek chathokpada face mask upiyu mi amaga gi marakta phut taruk lapnana leibiyu maimit amadi khusa toina hamdoktuna tarutanana thambiyu hawjik mapung oiba pau Manipur da haukiba pung kunmarida COVID-19 nauna positive oiba miyoi ama thengnaki aduga miyoi anina naba phaduna discharge tauki hariba matam asida laizat asina mi sikibagi paulaite Raijagi haksel bibhaki serol amana hai Raija sita haujik positive oiba apunba masing lising kunmapan chani marphu humdoi sure naba phakiba apunba masingna lising kunipan chanipan humputara nipan sure naba phabagi sangna sada marphutara nipan dasmik amatarukni Haujik active case kunthani thoi leidi. Karam Syam MLA na hairi mating leiba honaba kanba entrepreneur singbu sagot pirabadi hena sakhatba raija ma ohenbada chauna mating oigani. Imphal West ki Luker mamang lekai da ngasi pigari farm ama pangthokpada thorum amada Sri Syam na hai Priti kaubi leisabi amana mafam asida achauba oki farm ama maipakna salariba asi yamna pukning thogun ingai ni. Nupi masama oibagi asonba pumnamak namkhaiduna yamna thongna leina oki farm chalairiba nupi masa asigi thongna lingzenbu miyamna sagatpiba tangai phade mangna hai asigumba hotnaba kanba entrepreneur singna Manipur bu hena chakothanba ngamgani lairik haidaba naharol singna sarkar gi thabak khakta ngaiduna leibagi mahutta masana masabu thabak bijaba entrepreneur amamam oinaba hotnanabasu Sri Syamna appeal tokhi Hiramasida miyam gi mute oiriba singnasu hena pukning changba tangai fate Raja Sabha ki MP ningthau leisemba chana jawbana hairi Manipuri lol book classical language ki thakda sannaba kendra da kanna taknari athuba matamda oithokpa yabagi phibamda leire Bishnupur jilla ki Kumbi College sangasi college asigi auditorium sangabagi thoramda MP na hai Imphal manungda aphaba college khara leiraga Manipur pumba chakhatkadaba nate Kumbi College kumba arapa mafam singda leiriba college singbu mapung phana phagat halaba matamda Manipur ki mahiroi sing thong manana phaminaba ngamgidawribani College asibu phagat hanabagi tama college asigi oja singna lawriba thodangbu MP na thagatpa phongdokhi Sulsing Koresing, kaya ako ay kapatana, yung puto na iba, yung mayroon sing bertolong, pagi makom cara mali yung sul Koresing pahamba, kasi semua kawan bukan semua semua, saya tahu ni, aku ini lain musuh mayroon sing jangan mana itu sebab Thauram to the Kumbi College ki chairman M Mangi college asiki principal K Jugeshwar amasung hanagi mantri N Mangi saruk yaki District Development Coordination and Monitoring Committee Imphal West ki mifamama ngasi DC Office Imphal West ki Kombirai Holda Lok Sabha MP Dr. R.K. Ranjana Sabhapati oiduna pangthokre Mifamatuda jila asida paikhatliba tungan ba sakhot thorang singi matangda kupna khanaki amasung scheme sing asiki kanaba miyamda ningthina phangalibra hebadu MP na yengsinki Mifamatuda jila asida leiba bibhag singi mihutsing yaudabada MP na pendaba phongdokpaga loinana masigi matangda kendra gi mari leinaba official singda khangalagani hairi
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंग 2019 फाउबदा लेबाक असिगी युमथोंग खुदिंगदा थकनबा अफबा इसिंग फंगनबा थौरांग तौरिबा जल जीवन मिशन की मतांगदा मरी लेनबा विभागना एमपी दा करिगुंबा अमता खंगलक्तबदा नुंगाइतबा फोंदोखी ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन अमजू अमसुंग एडिटर्स गिल्ड मणिपुरना खुदक्तगी थबक लेपगी खोंजंग संगसिनख्रे अमजूगी जनरल सेक्रेटरी ने थोकपा चेरोल अमगी मतुंग इना हयंग अयु पुंग 13 यूनियन असिगी अमसुंग एडिटर्स गिल्ड की अपुनबा इमरजेंसी जनरल बॉडी मिफम अमा मणिपुर प्रेस क्लब दा पांगथोकनी हाइरी मिफम असिदा पब्लिशर अमदी प्रोड्यूसर सिंगनसु सरुक यानबा चेरोल अदुना खंगलकली मणिपुरी सिनेमा ने सही यांकई सुरकपगी गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन मथंग थागी मापनदा पांगथोकलगनी सही यांकई सुरकपा कुमन थौरम असिदा केंद्र के इन्फॉर्मेशन अमसुंग ब्रॉडकास्टिंग मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने हौदोकनी सही यांकई सुरकपगा मरी लेना सही अमा चुपना पांगथोकनबा थौरम कया सिन्नबा थौरांग तौरी मसिगिदमक मुख्यमंत्री नोंथोंबम बिरेना केंद्र के इन्फॉर्मेशन अमसुंग ब्रॉडकास्टिंग मंत्री दा सेंथंग पिबिनबा प्रपोजल थागतख्रे प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना PMKSY अमसुंग प्रधानमंत्री फॉर्मलाइजेशन ऑफ माइक्रो फूड प्रोसेसिंग इंटरप्राइजेस स्कीम PMFME की मतांगदा वर्कशॉप अमा इम्फाल दा पांगथोकरे वर्कशॉप अदु भारत सरकार की फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज मंत्रालय का फेडरेशन ऑफ इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन न पुनसिन बनी इम्फाल इसकी पोरंपा ट्रैफिक पॉइंट की डीसी ऑफिस कॉम्प्लेक्स फाउबगी लंबी की नाकेता मियामना अमोटप हुंदोकपना लंबी चथोक चसिन तौरिबा मियोसिंगदा खुदोंग सादबा कया मरुम मायोकनाहले मरम असिना लंबी परिंग असिदा कनागुंबना अमोट अकाय हुंदोकप थेंगनरबदी आइन की मतुंग इना दंडी पीबगा लोइनाना फाइन ओइना लुपा 500 लौगनी हाइना डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इम्फाल इसकी चेरोल अमना हाइरी पोपी पाम्पी थाबगी मतांगदा चुराचांदपुर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन अमसुंग कुकी शिप एसोसिएशन चुराचांदपुरना सिंदुना मियामबु भाब ताहनबगी थौरम अमंगसी खुलमुन कम्युनिटी हॉल दा पांगथोकरे नशा मुक्त भारत अभियान की मखादा पांगथोकपा थौरम अदुदा पोपी पाम्पी थाबना मांगहलकपा अमदी मसिदगी पुथोरकपा पोलमसिंग सिजिनबदगी हक्सांगदा सुक्लपगी मतांगदा अखंग अहि कयाना वांगांखी बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर की मखादा लैबा हाई अमसुंग हायर सेकेंडरी स्कूल सिंगी प्रिंसिपल सिंगना SSLC एग्जामिनेशन 2019 की स्टेटस रिपोर्ट ऑन कंप्लीशन ऑफ सिलेबस था जिगी 9 फाउबगी मनुंगदा पिखलकनबा बोर्ड की चेरोल अमना खंगलकली आत्मनिर्भर भारत अभियान की मखादा MSME याउना राज्य असिदा बिजनेस यूनिट 3,493 लुपा कोटी 43 हदख्रे राज्य सरकार ने सेमकिबा इकोनॉमिक टास्क फोर्स की मखादा राज्य की हैंडलूम एंड टेक्सटाइल्स विभागना ममांग सही की दिसंबर 10 पाउना मार्ट ई पोर्टल हौदोखी हौजिक पावबदा पोर्टल असिदा बेंडर 4 हेना रजिस्टर तौख्रे अमसुंग सही असिगी दिसंबर 18 फावबदा बेंडर 5,000 हेना रजिस्टर तौरबा याय ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फालदगिनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाइदी भारत पु मिपाल तांगदबा लेबाक अमा ओहेनबा ngamnaba अनोबा नेशनल एजुकेशन पॉलिसीना एजुकेशन अमसुंग स्किल की खुथांगदा नहारोल सिंगदा मसाना मसाबु थाजबा हेनगटानबा होनबदा अहेनबा मिदेंग थमली प्रधानमंत्री ने हाई सही असिकी बजट सरकार ना हक्सेल की मथंगदा अहेनबा मिदेंग संगलिबा असि एजुकेशन स्किल रिसर्च अमसुंग इनोवेशन की लमदनी एजुकेशन सेक्टर की मतांगदा बजेट यावरिबा सेनफमसिंग थबकता ओंथोकनबगा मरी लेनना पांगथोकपा वेबिनार अमदा वांगांगबदा प्रधानमंत्री ने हाई भारत पु आत्मनिर्भर भारत ओहेनबा होनबदा लेबाक असिगी नहासिंग मसाना मसाबु थाजाहनबा तंगाई फदे मखोइबु थाजाबा हनबा हाइबसि शिक्षा अमसुंग खुदसा हाइबगा यामना मरी लेनै मसिगी वाखलोन असि येंगलगा अनोबा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी सेमकिबनी प्रधानमंत्री ने हाई अनोबा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी दा भारत की तोंगान लोड सिंगबु सिजिननबा पुकनिंग थौगली ngasi वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे नि मालेमदा लेरिबा लमलकी सा अमसुंग उचेक सिंगबु अमसुंग पाम्बी सिंगी मरमदा मियामबु खंगनबा पांदमदा नुमित असि पांगथोकपनी नुमित असिना लाकपदा उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडूना मिपुम खुदिमकदा लमलकी सा उचेक कन्नबा अमसुंग योखटनबा अपील तौरी मांगनाय तुंगी मिरोलसिंगदा मसामौ फबा मालेम अमा खुसिनरमनबगिदमक महौसादगी लेजरक्लबसिंग कायहनदना अमसुंग एनवायरनमेंटल फ्रीली ओइबा पोथोक सिजिनबा तंगाई फते
नुमित असिना लाकपदा लमलकी सा उसे कन्नब होनबदा अचौबा थौतांग लौरिबा मियामदा इकाई खुमनबा उल्लदुना प्रधानमंत्री ना हाई लेबाक असिदा फंगबा लमलकी सा कई नोंसा अमसुंग कबोकैना चिंगबा सासिंग तपना तपना मसिंग हेंगलक्ति लेबाक असिदा लेरिबा उमंगाक सेंदुना लमलकी सा उसेक्सिंग असोय अंगाम थोक्तनबा मियाम पुमनमकी होनमिनबगी तंगाई फदबा लै नुमित असिका मरी लेना वांगांगबदा केंद्र के एनवायरनमेंट मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ना हाई कई अचौबा सिंगी कांगलुपता लेबाक असिदगी मुटख्रबा सीटा अमुक फंगहन्नबा होनरी इं 1992 भारतदगी सीटा पुंगमुट मुटकी मांगना हाई मालेमदा लेरिबा कई अमसुंग नोंसागी सादा हुंफुतरा भारतदा लेरी मसिगी मथक्ता कबोकैगी सांगसु सादा हुंफुरोम लै सही खुदिंगी मार्च निपालबु इंटरनेशनल वुमेन डे हाइना पालन तौरी नुमित असिना लाकपदा कसबानीना तोंगान तोंगान बल्लम सिंगदा हितोय सिंथोयरबा अमदी माई पाकरबा नुपी सिंगी वारी संदोक्तुना मियामदा ताहल्ली नुमित मंगानीदा पृथ्वीगी ख्वाइदगी वांगबा सिंगडोल माउंट एवरेस्ट अनिरक काखिबी अमसुंग हौजिक फावबदा माउंट एवरेस्ट मंगारक काखरबी अरुणाचल प्रदेश की सकनाइरबी सिंकारोय अमसुंग पद्मश्री अवार्ड फंगलबी अंचु जामसेट पाना थेंगनखिबा खुदोंग सादबसिंग अदुगी मतंगदा अकसबानीदा असुमना हाई Weather is a major role. So in all the 5 attempts, except in one summit, rest of the time the weather was very bad. That was the biggest challenge that I had to face. And then also nowadays, like a lot of people, they go to climb Everest. Traffic is again an issue. A lot of immature climbers, they also come. It becomes really difficult. You have to wait in the queue. So it makes your climbing slow. Actually, it's a very spiritual moment. When you're there in the top, you're representing the whole country. I can't describe that in words. I've already started giving training. Till now, I've given training to more than 5,000 youths. Akisbani Imphal dagi pau tabidi. Lebak asida COVID-19 dagi naba parapagi sang sada marputara tare dasmik sino taruk yaude. Hakshel Mantralay na hai haukiba pung kunmarida miyoy lising tara humdo hiena naba phaduna discharge tawki hauzik phawbada miyoy koti ama lak nipan lising tara nito hiena naba phakre haukiba pung kunmarida COVID-19 gi anoba case lising tara manga thengnaki masi tharaga COVID-19 positive oiba apunba masing koti ama lak tara matho yaure Mantralay na hai haukiba pung kunmarida laiset asidagi miyoy marphutara nipan laikidre hauzik phawbada miyoy koti ama lak yankai taruk henbada COVID-19 gi vaccine kapkhre marak asida kendra sarkar na hospital singda COVID-19 gi tika pung kunmari subna kapayahan kre kendra gi haksal mantri Dr. Harshvardhan na hai COVID-19 tika kapthoknaba hospital singna akaknaba matam thambagi darkar laite Haujik Chanabagi Pau. Manipur Hockey na sinduna ni Pan Subas da Level Sub Junior Men and Women Hockey Championship ki ngasi sana ki bada SYUC ga Idol ga Panjal amamam sanaduna draw satkre. All Manipur Football Association na sinduna kumalampak artificial turf da sanaba ahanba ampha cup ki ngasigi match da Nesuna LSYC bu Panjal mari amata thoikre aduga KYB ona FC Lamjau bu Panjal mari ahumda maithiba pikre Chalo Youth Union Club na sinbatara matoi suba Chalo Cup ki quarter final match da ahanba quarter final da FC Sanjan bamna FC Sector C bu Panjal mari sinoda ani suba quarter final da na LSICA na LSICB bu Panjal mga anida thoikre DSA Bisnupur na sinduna mini stadium Bisnupur da sathariba first Let Toktom Ibo Bisak Ningthorel Singh First Division Football League ngasigi matching da KYB ona BFA bu Panjal mga sinota thoikre Lasal ka TSC sai ga Panjal chanapangam draw satkre aduga KVFA Khoijuman ga IFC ngaikong kuno go Panjal ani sanaduna draw satkre Village Community Progressive Committee na sinwa First BCPC Trophy gi ngasi sanaki ba match SIC Sesinga CMYFC sangam dabiga Panjal chanabangam dana draw satkre Loisilakpada COVID-19 daging ngakthoknaba face mask upa phutaruk lapna na leiba khutsa amati maimi tarutana na thamba haiba achamba thawong ahum asi ngakna chapinaba amukana ningsingjari aroibada maroiba pau amukhana Manipurda haukiba pung kunmarida COVID-19 nauna positive oiba miyoy amatlengnaki miyoy anina naba phaduna discharge tawki Entrepreneur singbu sagot pirabadi hena sakhatpa Manipur ama ohenbada chauna mateng oigani haina Karam Syam MLA na hairi
उपराष्ट्रपतिना हाइदि तुंगी मिरोलसिंगदा मसा मऊ फबा मालेम अमा खुसिनरमनबगिदमक महौसागी खल कायहनदना अमसुंग एनवायरनमेंटल फ्रेंडली ओइबा पोलमसिंग सिजिनबा तंगाई फते प्रधानमंत्री हाइदि भारत पु मिपाल तांगदबा लेबाक अमा ओहेनबा ngamnaba अनोबा नेशनल एजुकेशन पॉलिसीना नारोलसिंगदा मसा मसा बुथाजबा हेनगदानबा अहेनबा मिटेंग थमली अमसुंग लेबाक असिदा कोविड-19 दगी नाबा फरकपगी चांग चादा 38.0 यौरे मियोय कोटी अमा लाख 9 हेन्ना नाबा फखरे पाउलोइजरे